أستغفر الله من ذنبي ومن زللي، ما زلت والله من ذنبي على وجلي. أستغفر الله من نفس تنازعني كسب الذنوب وترك صالح قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Гьей пайхаммар, сен айт, сиз оьзюнден къачагъан оьлюм сизге ёлугъажакъ деп айтды. Аллагьу Таала бир гюн гелмеге, дюньягъа чыкъмагъа яратгъандан, инсан чыгъаргъандан йимик, бир гюн Аллагь булан ёлукъма да герек, дюньядан гетме де герек. Биревлер 1000 йыл яшагъан, Нугь да, Адам да 1000 йыл яшагъан. Бир-бир пайхаммарлар 400, 500 йыл яшагъанлары да бар. Ягья пайхаммар 30 йыл яшагъан, Иса пайхаммар 33 йыл яшагъан. Сулайман пайхаммар дюньяны пачасы болгъан, байлыгъы дюньяны бары да къолунда болгъан. 53 йыл тюгюл яшамагъан. Бары да докторлар да, себепчилер де, эмчилер де къолунда болгъан. Аллагь оьзю гёрсетген инсангъа, оьзюню тувгъунча гёрсетген инсанны ананы къарнына гелген заманда, шо заманда оьзю нечакъы дюньяда яшажакъ оьмюр, нечакъы ризкъы ашажакъ, не ерде оьлежек, бары да языла ону. Биз хантав болсакъ да, бизден хантав тюгюл бизин яратгъан Есибиз. Бизин уьстюбюзге малайиклери бар салгъан. Яхшылыкъны язагъан онг янында малайиклери бар, яманны язагъан сол янында бир дагъы малайиклери бар, яман затны этген малайиклер. Амма онг янындагъы малайиклер сол янындагъы яманны этген малайиклеге хозяин бола, гьакимлик эте. Булар яхшыны язагъан, бир адам, бир бусурман гиши, ла илагьа иллаллагь деген гиши жамаатгъа барса да, валла жумагъа барса да, намаз къылса да, ораза тутса да, тасбигь этсе де, Аллагьны зикр этсе де, бир калима, Аллагь сюеген калиманы айтгъанда, шону 10-дан 700-ге ерли артдырып яза. Сыйлы заманларда, жума гечелерде, бараат гечелерде, Рамазан айларда сыйлы замангъа къаршы болса, шо сыйлы калималар, сыйлы ишлер кёп артып яза шону. А сол янны яман этеген гиши буса, муну бу гьакимлик этип, бир яман затны этген заманда бугъар айта, язма деп, 6 сагьат токътата, тавба этер гьали болду. Шо 6 сагьатдан сонг да бир гюнагьгъа бир затны язмагъа гёрсете. Такъсир. Шо кюйде Аллагьу Таала инсанны яратгъан, барыбыз да Аллагьны алдына бармагъа, бир гюн Аллагь булан ёлукъма герекбиз. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, деп айта Аллагь. Мен инсанны, жинни яратмадым магъа къуллукъ этмеге тюгюл эсе, деп айта. Дюньяда буса сюймеге герек, дюньяда турагъанча, дюньяны, пайхаммарны гьадиси бар, сюй, дюньяда нечакъы турамысан, шончакъы ал, шонда гьаракат эт, жый деп айта. Яшынгны да, агьлюнгню де, сени де ач этме, сакъла деп айта. О ахыратда нечакъы турамысан, шонда да онгарыл деп айта. Ахыратда нечакъы турабыз? Бу гьали 92 йыл яшады. Лап кёп яшагъанлардан. Ахыратда яшай 1000, 2000, 3000, 1 миллион, 2 миллиард, 3 миллиард, арты-алды ёкъ. Абадил абад битмейген ахырат. Шонда талайлы болмакъ учун нечакъы гьаракат этмеге герек. Мунда яшамакъ учун нечакъы жыйма герек, онда бармакъ учун нечакъы гьаракат этмеге герек. Оьзюгюз гьисап этип къарагъыз. Амма ибадат деген недир? Аллагьгъа къуллукъ этмек. Аллагьгъа къуллукъ этмек не зат булан бола? Башла, биринчи, бир бусурман гиши оьзюню бусурманлыгъын билдирме герек. Уьйде أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Мен шагьатлыкъ этемен Аллагь сени бирлигинге, барлыгъынга, Мугьаммат пайхаммар да сени элчи пайхаммарынг, халкъгъа герти динни билдирмеге баргъан элчинг деп айтып, шуну шагьатлыкъ этме герек. Бир керен сама, гьар гюн бир керен сама этип юрюсе, шо калима ахыратгъа барагъан паспорт йимик. Ал, шо калима болмаса, онда къабул этмей ону. Ону сразу жагьаннемге ташлай. Иман шагьадат калиманы, ла илагьа иллаллагь деген калиманы кёп айтгъан чакъы, мизан терезеде яхшылыкълары авур бола. О саялы бир-бир адамлар 1000 керен айта, бир-бир адамлар 10 000 керен айта. Гьар ким оьзюгер ахыратгъа нечакъыны азыкъны алса, шончакъыны алып баражакъ. Къыямат гюн магьшарны майданына гелип, гьисап-суалгъа, мизан терезеге гелген заманда, бир адамны яманлыкълары авур болгъан заманда, бир малайик гелтирип, яхшылыкълар янына бир калима салыр деп айта. О калима басып, кёклер чакъы, тавлар чакъы гюнагьланы барын да гётерип къояр деп айта. Агь, малайиклер къарады, бу не калима экенин къараса, ла илагьа иллаллагь деген калима болур деп айта. Шо ла илагьа иллаллагь деген калима жагьаннемни отун сёндюре, къардашлар. Шо ла илагьа иллаллагь деген калима женнетлерде сизге даражалар бере. Ла илагьа иллаллагь деген калима ата-аналаны къабурдагъы даражасын, сююнчюн кёп эте, шатлыгъын кёп эте, ниъматын кёп эте, къардашым. Ла илагьа иллаллагьны кёп айтмагъа гьаракат этигиз. «Узкуруни азкуркум». Эсгеригиз мени деп айта Аллагьу Таала, яратгъан Есибиз. Мен де сизин эсгережекмен деп айта. Санавсуз, сансыз кёп эсгерсек, Аллагь Таала бизге санавсуз, сансыз кёп ниъматлар бережек. Биз бизге къызгъанчлыкъ этсек, биз Аллагьгъа, Аллагьны байы да ярлы этмейбиз биз. Оьзюбюз оьзюбюзге угъанабыз. Ким оьзюгер къышгъа, уланына, къызына машин алма, опуракъ алма нечик къызгъанмай буса, тангала къыямат гюн бай болса, агьлюсюн, яшын да къутгъарып болагъан кюйде не зарал бола? Ла илагьа иллаллагь деген калима оьзюгер къазана о адам ишлегенге. Аллагь бай болмай ону булан. Но Аллагьгъа къуллугъун билдире, Аллагьны еси болмакълыгъын, пача болмакълыгъын, пачалар да, бийлер де, байлар да, гючлюлер де бары да Аллагьны алдына барып, къул болуп, еси болуп Аллагьны алдына бир гюн токътай. О саялы бугюн гьазир болма герекбиз. Ла илагьа иллаллагь деген калимадан айрылмагъа ярамас, къардашлар. Юрюйгенде де, барагъанда да гьар заман Аллагь, бир Аллагьым, барсан да сени барлыгъынга инанаман деп айтып турма герек. Инанмайгъан гишилени къыямат гюн Аллагьу Таала барысына туварны йимик алып барып жагьаннамгъа яллагъан отгъа тёге, олагъа суал да, гьисап да ёкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, Угьуд къазаватны къырыйына баргъан заманда, Угьуд деген тавну къырыйына баргъанда бир асгьаба айта, Гьузайфа деген, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитдим деп айта. Арыгъа тайды, менден ары багъып тайды деп айта, сен шу ерде тур деп айтып. Арыгъа тайып, арыгъа тайгъан заманда бир хыйлы къалды. Мени эсиме гелди, Пайхаммаргъа бирев тийип сама къоймаймы? Къарасам яхшы, артындан барсам яхшы деп ойлашгъан заманда, бир де вакъти Пайхаммарны тавушун эшитдим деп айта. Бармадым дей, Пайхаммар ерингде тур деп айтгъангъа гёре, Пайхаммарны буйругъун этип. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле дей къайтып, урласа да, зина этсе де бу гечеген деп айтып сёйлей дей. Я, бу ким булан сёйлей экен деп айтып турагъан заманда, я Расулаллагь, бирев булан чы сёйлединг, онда бирев де гёрмей эдим мен, ким булан сёйлей эдинг? Ола Жабрайыл малайик гелди, Жабрайыл малайик айтды, ла илагьа иллаллагь деп айтып шу калиманы айтса, шо гиши женнетге баражакъ деп айтды. Мен сорадым, урласа, зина этсе де бу деп айтып, урласа да, зина этсе де Аллагь бары да гюнагьын гечежек. Ла илагьа иллаллагь деген калиманы айтгъан сонг шо гиши женнетге бара деп айтды. Къардашлар, гюнагьгъа тюшмейген адам ёкъ, уллу да, гиччи де. Но Аллагьны рагьматы кёп. Гюнагьланы тюшюреген, барын да ёкъ этеген ла илагьа иллаллагь деген калима. Экинчиси, къардашлар, зикру, иман шагьадат гетирген сонг, бу исламны рукнуларындан биринчи, бир адамны бусурманлыгъын, исламлыгъын, герти бусурман болмакълыгъын токъташдырагъан калима. Шо калима булан женнет агьлю бола. Бу кюрчю, уьйлени кюрчюсю йимик, биринчи рукнусу исламны. Экинчиси недир, къардашлар? Намаз. Намаз деген недир, къардашлар? Намаз Аллагь Таала оьзюню сыйлы къулларына, оьзю яратгъан къуллагъа талайлы болмакъ учун, Аллагьу Таала сыйлы пайхаммарын кёкде аршгъа къонакълыкъгъа да чакъырып, шондан умматына савгъат этип берген бир Аллагь борч этген ибадат. Шо намазны этсе, оьзюне Аллагь янында бети талай зат бола, борчу, Аллагь борч этген зат. Беш де затны бирин къойма да бермей. Биринчиси иман шагьадат, экинчиси намаз. Намазны тюз этмесе, ону ахыратда бир зат да тюз болмай. Намазы тюз болса, ахыраты тюз бола. О саялы оьзю намаз этме герек. Яшларына намаз къылдырмагъа герек, къардашлар, уланы, къызына. Олагъа да жавап бере, оьзю этген булан болмай. Олар да бир аманат. Аллагь берген яшлар, балалар. Оланы ибадат ёлуна, Аллагь ёлуна, дин ёлуна салса, о гиши ахыратда яшлары, оьзюнден сонг дин этеген яшлары къалса, балаларына яхшы бола. Да оьзюгер яхшы бола. Къардашлар, бугюн муна алдына барды, Аллагьны алдына. Муна баргъанда сорала, балаларынгны да тюзледингми, оьзюню ибадатындан, оьзюню ибадатындан, борчларындан соралгъан сонг, балаларынгны тюз ёлгъа салдынгмы деп де сорала. Иман, ислам уьйретдингми, намаз къылдырдынгмы, жумагъа йибердингми, ислам ёлда юрютдюнгмю деп бу да сорала, къардашлар. Намаз исламны рукнуларындан бир рукну. Намаз къылгъан гиши талайлы бола. Намаз къылгъан гишини уьюнде берекети бола, ризкъысы бола. Ерде, опуракъда, гьар зат намаз къылгъан гишиге, яш болсун, улан болсун, уллу болсун, гиччи болсун, намаз оьзю Аллагь берген бир савгъат. Шону булан бирче бир уллу нур, ибадат, нур гире шону ичине инсанны. Эгер намаз къылмаса, намаз къылмагъан ерге Аллагьны 70 000 налаты тюше, къардашлар. Шу намаз къылмайгъан уьйге бир ит бар, донгуз бар уьйге йимик Аллагьны налаты тюше. Бизин яшларыбыз донгуз балалагъа, ит балалагъа ошаса яхшымы, герти бусурманлар болса яхшымы? Экинчиси, исламны рукнуларындан намаз. Уьчюнчюсю буса ораза, къардашлар. Рамазан айда ораза тутмагъа гьар бусурмангъа борч бола, къардашлар. Оразаны тутгъан гиши жагьаннамны да, сени де арасында бир байлав бола. Бир адам жагьаннамдан къутулма сюйген заманда бир уллу барыв болуп, мезгил болуп, шо токътайгъан зат ораза. Бешинчиси, малындан, дёртюнчюсю, малындан, малы бар буса, бай гиши буса, 40 малы бар буса, закат чыгъара. Ай, бу да закат да исламны рукнуларындан дёртюнчюсю. Амма бешинчиси гьаж, оьмюрюнде акъчасы да бар буса, савлугъу да етише буса, ёл да ачылгъан буса, парахатлыкъ да бар буса, шо гишиге гьаж къылмагъа бир керен оьмюрюнде борч бола, къардашлар. Гьажгъа барып гелген заманда савлай оьмюрюню ичинде этген гюнагьындан барысындан да чайыла, къардашлар. Беш намаз къылгъан гиши бир оьзенде беш керен киринсе, нечик бир заты нас къалмай, анда йимик, гюнагьы къалмай беш намаз къылгъан адамны. Жумагъа баргъан адамны гьар жуманы ичинде этген бары да гюнагьындан чайыла. Рамазан ай гелген заманда, ораза тутгъан заманда, бириси Рамазан ай, бири йылны ичинде этген бары да гюнагьындан чайыла. Рамазан айда ораза тутса, таравигьге юрюп, эгер о гьаж къылса, оьмюрюнде этген чакъы бары да гюнагьындан чайыла шо гиши. Гьаж да исламны рукну. Къардашлар, жума да гьажны орнун тута, къардашлар. Болагъан гиши гьажгъа бара, болмайгъан гиши, هو حج الفقراء, пакъырланы, ярлыланы гьажы жума намазы бола, къардашлар. Жума намаз барып, жумадан чыкъгъан заманда шо гиши атасына, анасына, вай, бала-авлетине не дуа этсе де, жума намазы ичинде шо заты къабул болуп, бары да муратларына етишип, гьажатлары да битип чыгъа, къардашлар. Жуманы бусурман гиши бусурман юртда болгъан заманда жумагъа бармай турмагъа да ярамас, къардашлар. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен яратмадым инсанны да, жинни де магъа къуллукъ этмеге тюгюл эсе дегенде, муна шу беш де рукну, исламны рукнулары биринчи къуллукъ этеген затлар Аллагьгъа. Сонг артда къалгъан янына зикр этсе де, салават салса да, Къуран охуса да, гьай, бир-биревге яхшылыкъ этсе де, зиярат этсе де, барысы да яхшы амаллар. Сюннет амаллар, яхшы амаллар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыбыз да Аллагьны алдына шу къабургъа барып токътайбыз. Мунда яхшы-яман айырагъан ери ахырат. Амма барыбыз да женнетге барма сюебиз. Шу билдирмей къойса, алимлени, имамланы уьстюне борч къала, тангала къыямат гюню айта деп айта: «Гьей Гьюсейин, гьей Али гьажи, гьей Ислам гьажи, я дюньяда тургъанда айтгъан бусанг ярамаймы эди? Мен намаз къылар эдим, ораза тутар эдим, онгарылар эдим, яшымны тюзлер эдим, оьзюмню тюзлер эдим, жумагъа барар эдим, гьажгъа барар эдим, садакъа этер эдим. Гьали мен не бир зат да англамай къалдым, ма гелгенмен, гьали мен не этейим? Гьали къошуп мени жагьаннамгъа йибережек. Сени борчунгну тюзетген бусанг, мен де тюзетер эдим мени борчумну», — деп айтар. О саялы алимлеге де борч халкъгъа етишдирмеге, бириси халкъгъа да борч бола амал этмеге эшитген заты булан. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин. Сизге Аллагь. Арслан гьажи, сизге Аллагь савлукъ берсин. Аллагь бизин эсгерип, оьлюбюзню гьюрмет этип, Жюнгютей жамаатгъа гьюрмет этип гелген саялы. Жюнгютей жамаатны кёп сюемен. Сиз айтагъан ваъза-насигьат булан пайдаланмагъа бизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. 5 йыл яшадым, 5, иншаллагь, жюнгютейлени булан бирче болма сюемен. Аллагь рази болсун.